Ndine Nkaladi wa Dzaka 25. Nimakhala ku Chigumula. I've been single for 5 years because most of the guys who nimakumana nawo samandithandiza ndizomwe nimafuna. Amangondinamiza kumabanga zawo so according to me nimafuna mamuna khale chiblesa chojincha so that tizuzana nkhani zabwino andibwerese ndege azinivasa mamillion kwa account kwanga and what not. My ages are currently from 40 to 50 kulegeza 70 asakwele so cause mudziwa azibambo agulu, you know, muntu zifira kuti uyu ni mamuna, not these skinny guys azingonamisana mmuzimu. But yeah.